Horas, horas, horas. Selamat tahun baru ma di hita. Selamat tahun baru 2017. Di tanggal 10 ate, mulai ate godang ma tutu di bagasan borngin on, di bagasan borngin on, anu mardongani hita di bagasan borngin on, ima dengan gaya baru. Style baru ate, mau. Jadi sonari di bagasan borngin on tetap dope John Leon Sianipar dan juga sahabat saya Endang Marlina boru Siregar. Iya, betul sekali. Jadi molo na ate godang ma ate di angka dongan natuatua nami na di jabu na manonton. Menyediakan waktuna ate, mamete-mete. Iya. Alana sonari ta penampilan baru. Sian layarna pe hubereng nuaeng sapudin on, songon na asing ate. Alana nangkaning ito pe sarupa hubereng nangkaning do ito na marende i. Kacamatana i sarupa. Kacamatana i sarupa. I do. Inna rohangku pe. Jadi memang di 2017 on ate, on dope hita perdana ate. Jadi tu angka damang dainang, angka pemirsanta saluhutna na di jabu. Molo tung adong na sai laon 2016 angka pangkataion nami na sala. Pangalangkaion ate. I do sipata hami tu jolo, sipata hami tu pudi. Maumere ma berarti. Maumere sala ito. Molo maumere tong kiri kanan do. Timbung tu ginjang do tu toru. Sala do i, mangangkat do tu ginjang tu. I do, jadi denggan hita marsiajuajuan, damang dainang ate. I do. Jadi bagasan borngin on hita buka telepon di 076164634. Tepat. Ya, jadi angka dongan na mengucapkan selamat tahun baru. Betul, boi dope ate. Mengucapkan selamat hari Natal masih bisa. Alana terlambat dope waktu ate. Ndang antong, Desember nga lewat, sonari. Sonari nang baru ito. Buka juga kacamata ya, songon na. I do. Jadi angka na mengucapkan selamat tahun baru tu angka keluargana, dongan sakarejona, tu angka gellengna, ianakhonna, saluhutna boi. Tu hami na dua pe boi do. Sambil martelepon, plus malangka bang loyang boi. Anggo i. Tarbege rop, rop, rop. I do. Krek, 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 krek. Inna. Ya, nanti kita makan itu. I do. Jadi sonari pe sonari beda do ate. Alana biasana sian Minggu tu. Oh, iya, ate. Anggo sonari ndang olo be marbaju na birong, beda. Berarti sonari itu gaya baru nang ate. Gaya baru on nuaeng, tang ito. Sedih ma nang gaya baru nuaeng. Sasiantar. Sasiantar. I do. Ite damun siantar. Hutanda. I do ate. Parsiantar hamu. Parsiantar, par Maria Bandar. Songon na molo hudok ba. Maria Belina, rem naki. Au do tong gayaku tu Maria Belina. Molo hutanami Maria Bandar do. Maria Bandar ate. Beda ate, ndang ate, tak do be pahae. Berarti ada maksud dan tujuan mau ke sana atau sudah ke sana? Sudah dari sana. Sudah, after do tong on. After. After, after, after. Marbahasa Batak ma hita sonari, alana au halak Barat dope tong, Batak rantau. Oke, adong telepon perdana di 2017, ito ma jo. Ya, halo, selamat malam, horas di rantau. Horas. Horas, Kak. Sian ise on, ito on? Sian Lina boru Pandiangan. Sian Lina boru Pandiangan, di dia mo tinggal? Di Perawang, Lina boru Pandiangan. Oh, ingot ito dope? Hah? Huingot dope, boru Pandiangan na sian Perawang. Horas ma tu saluhut angka warga Perawang. Selamat tahun baru nami sian kami tu hamu kakak saluhutna. Oke, sama-sama. Selamat tahun baru juga untuk Bang John dan Kak Eda. Iya, terima kasih atas ucapannya, sudah. Nggak main kacamatanya, Bah. Oh. Daong, dison do hami di Perawang. Hah? Di Perawang do hami, ndang mulak hami. Ya, masuk tu kacamata on. Oh. Butuh orang ada itu di pinggir jalan ini, on, sipir jalan ini, on, itu. Aku mau itu. 5.000 bagi jang roham. Jadi, sai ganjang hita marnonang ito. Tasungkun ma jo kabar ni kakak i. Boha do kabar, Kak? Sehat. Sehat. Marlojong-lojong ma jo molo sehat do. Marlojong-lojong. Molo angka keluargata sehat do, Kak? Sehat. Molo angka tetanggata? Amin, sehat dope. Molo angka alo? Oi. Sonari hita 2017. Aha? Sonari hita 2017. Nunga. Beda tong. Beda da. Jadi setelah 2017 tarsadia muse na. Aha ito? Setelah taon 2017 tarsadia muse. Sahat tu son. Tartopu andora. Boleh request lagu? Boleh, boleh. Jadi salam-salam nama jo, Kak, tu ise ma jo. Oh, salam-salam ma jo. Ah, salam-salam ma jo, Kak. Salam-salam tu kakakku na di Siak. Oke, sahat ma tutu. Baru na di Minas. Oke. Baru kakakku na di Perawang. Siap. Dohot bapakku. Oke. Dohot ompungku. Asli ma. Sude ma angka bangso Batak na adong. Oke, oke. Ah, molo dongan ni ompung ni ito ndang dohot. Dongan ni ompung. Na lain nama i. Lo ma ompung i pasahathon i. I do. Songon na silo hian. Silo. Silo, si jolo ma jo. I do. Sai mudah-mudahan ma memang angka sukacita na ro di 2017 on ate. Amin. Salpu ma angka na mihut, na hansit, na menderita ate, sai angka kebahagiaan ma na ro di 2017 on. Amin. I do. Amin. Godang dalan na sega disi to, Perawa. Godang dalan na sega. Daong. Nga denggan. Holan di hutamuna do sega. Di hutamuna do sega. Molo dule tu huta nami tu keramik nama nuaeng. Ndang ben keramik be. Oke ma Kak, langsung ma hita ambil lagu, ndang na sai na mangkatai di toto, bereng ma. Oke. Oke, langsung kita tampilkan daftar lagu untuk kakak kita boru Pandiangan. Ayo, doi, Marlina. Oke, nomor 1. Ago, nomor 2. Age tutu, nomor 3. Nomor 3, nomor 3. Na so mariboto. Oke, oke. Oke, nomor 3. Molo sae nomor 3 terpilih itu, hemat. Cinta biasa. Ih, kok cinta luar biasa, Kak. Oke, nomor 3. Molo so mariboto ma ito. Ito. Oi. Piga ma hamu ito pinompar ni dainang? Opat. Piga baoa? Ndang adong. Oh, pasti lagu on. Pasti antong lagu i, Bapak tu. Memang na, apa na burju hamu ito, bah, milik lagu, bah. Boasa? Iboto hamu do tu masuk tu lagu i, na so mariboto. I do da. Ingkon iboto do lungun. I do. I do te. I do tong. Lungun ate. Jadi ito, oi, molo tung pe nangkin lagu i nangkin na so mariboto, godang dope angka ito ni halak ito, madang pe. Pasti. I do. Matua do, kan? Halo. Nah, anak ni uda. Uda. I do. Anak ni tante pe. Tetap do iboto tu sude ito i. Jala ito nami si John Lennon on pe boi do gabe ibotomuna, Kakak. Ah, boi. Amin. Namun parlayar do ito i. Ah, gede kan ito. Ah, ayo, udah, Oke, ma Kak. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami. Marlangkok do serep. Binoto ma. Meret. Jala ito meret. Mana ito isi? I do, jadi tong ro ma Kakak songon sa meret hami sian on. Olo, margait do Kak da. Oke, ma ito da. Oke. Mauliate da Kak da. Shalom. Shalom. Salam kembang loyang. Salam kembang loyang. Age tahe. Penelpon pertama te sian kakakta boru Pandiangan sian Perawang. Marlina ke goarna kan? Ndang Marlina tong. Antong molo Marlina sarupa do hami. Marlina. Oh, tu sian ndang do goarmu nang. I love you. Jadi mulai mati tu nangkin si Marlina boru Pandiangan i ma lagu pertama ini langsung dia. Nomor 3 ate. Nomor 3. Na so mariboto. Check it out. Oke. Oke, selamat malam, ma tong muse, selamat malam. Ndang mungkin saya segmen pertama terpagi. Iya. Jadi horas ma tutu tu angka pemirsata. Na tetap setia dope mengikuti Horas di Rantau ate. Sampe ninna nangkaning muti. Asing bapakku di 2017 on. Ninna rohana. Kona ma kacamata kona ma, kona ma pinjam-pinjam lu sini, Lois da, sian da. Jadi nangkin da ba, agak hurang sehat nangkin si Lois nangkin kan. Weh, da ba, sehat masuk angin nangkin. Weh, da ba. Pas nangkin lah mermiami. Cepat sembuh lah, Bang, ya. Cepat sembuh ya, Bang, ya. Cepat pulang nanti Bapak, salam sama Mama ya, Bang. Ya, ya, Pung, bilang. Oh, Pung. Alai da ba songon na SPCDK hian do dalan nuaeng, Bang. Ah, aduh, SPCDK. Alana holan hita na dua nuaeng di studio. Ah, aduh, re. Biasana kan holan hita na dua do. Sonari? Sonari nga adong hita na opat. Ise ma? Adong da ba Pak Tum. Pak Tum artinya Patumae. Situmorang. Oh, Situmorang. Iya do. Satu lagi? Bang Andre Situmorang. Dohot Orwana, dang. Orwana ma, emang istrinya apa? Iya do te. Dang, ayo do, donganmu do na hubege on. Dang, kalau sebenarnya ada dong. Glenn Fredly, Glenn Fredly. Glenn Fredly, ate. Dokkon ma goar Batak na isi tanda angka donganta. Abeta. Songon na terkejut angka anak boru. Na pola dirahasiahon dong margana. Iya do. Oh, goarna do Glenn Fredly. Glenn Fredly. Iya, Glenn Fredly. Asal ma da. Alana goarna huboto, nunga hudok gabe pilit. Oh. Iya do, oke. Jadi tabuka muse line telepon ate di 076164634. Iya, jadi siapa tahu dengan pasahaton salam-salam na tu au. Iya, salam-salam na tu ho. Alana au anak boru dope ate. Dohot tu ho, baru Molo tu i do tong nang boi be. Oh, salam-salam boi do ate. Salam-salam tong. Baru na mengucapkan pasahaton angka nomor rekening, nomor rekening na pola isina ma. Dohot menyelamatkan angka. Menyelamatkan. Menyelamatkan. Nang boi, selamatkan do tong ke Bang Loyang. Harus selamatkan do tong. Selamatkan do ke Bang Loyang, diselamatkan tong. Iya. Bung, aduh, gari. Roti bawang. Roti bawang, baru kacang tojen, kuping gajah, lomang, alame. Alame, dodol. Makan makin bergaul nuaeng na. Baru, anu bisa na itu? Kue 88. Pasti lupa itu kan? Kue 88 kan? Kelok sembilan. Wah, kelok sembilan. Iya, beda. Itu di Sumbar, itu tong. Oh, jolo sia, jolo ualu tong asa sia. Oh, iya, te. Oh, jolo pitu dope tong. Itu tong before namanya. Before, before. So, ini so gitu bahasa Inggris. Kira si, ya, gitu, si Angelina Jolie, te. Ise, au da, au. Bahasa Inggris. Taylor Swift. Ai, molo ompungta Hongkong Shopping mandokkon au mirip tu si Nicole Kidman. Ah, ise, ise, ise. Dia nggak ada di mana? Ise nangkin, ise nangkin, ise, Nicole Kidman Siregar dong orang di Pekanbaru. Ise nangkin mandokkon, ise mandokkon. Ompungta Hongkong Shopping. Oh. Eh, bro. Eh, bang. Horas ketua i ma. Horas ketua i. Selamat malam, bang. Mana sipatu i, keren dope. Sipatu i keren dope. Oh, iya, te. Dompet on dong alam. Dompet, te. Marsahit. Mana sih, ada urusan i. Anggo i do, Pak. Nga sukses be ompungta ya. Molo misteri, dongan adaboru. Oma, imi ada? Ale tere lagi buti. Ale patudok kurtik na buti. Ate, Bang, mister. Ah, tahe, Bang. Iya, jadi mula ate godang ma ate, di angka di taon baru, godang do, godang perubahan warna di Pekanbaru, godang do angka dongan na, iya, angka dongan na baru ro tuson, adong na mulak be. Iya. Eh, adong na mulak, adong na mulak be. Jala adong nomor telepon. Oke, tangkat. Selamat malam, horas di rantau. Cepat, lebih cepat lebih baik ya. Lebih cepat lebih baik. Ya, halo, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam, ito. Oh, horas ito. Eh, horas ito. Horas. Horas, le. Sian ise marga, le, hita, le? Sian au do, le. Si Gultom. Si Gultom. Parjalan Sigar. Parpalas. Sadihari hamu pinda ito sian Jalan Sigar tu Palas. Nang le si Gultom di Palas kan, le, kan? Le. Oh. Idi hita i Palas. Di Pekanbaru. Hacit, hacit, hacit. Toho di, toho di dokkon ni ito i da, Bang. Molo Palas on kan memang Pekanbaru do. Iya, betul. Ndang mungkin tu Pahae. Salah do i. Jadi boha kabar ito? Sehat, sehat. Oh, sehat, puji Tuhan ma sehat. Adong dope isi, le? Aha ma i? Aha ma na adong isi? Lomo ni lae ma, aha ma na lomo roha ni lae. Ndang, lek baen lae pilihanna so pillit. Sian sude sipanganon ma. Sian sude sipanganon. Boto do ho ito. Naeng Alfer do ho laho tusi. Hah? Mangallang na fere. F, fere. Fere. Jadi, baru kabarta di Palas le, sehat do le? Nga husungkun nangkaning. Waduh, waduh. Oh, waduh, waduh. Oh, ida te, kamu nangkin kan? Omang, ndang, tahe. Alana sungkun-sungkun ni halak ito beda tu sungkun-sungkunku. Ido, tahe. Alana sungkun-sungkun ni halak ito sian kota tu Palas. Molo sian Palas tu Palas tu sungkun-sungkunku. Oh, ido, tahe. Ido. Toho di, bah. Di hita lae tu aha le? Pardalani. Nang tu dia rencana ni lae? Molo rencanaku nian, apalagi tu Belgia nian. Ba lomo ni lae ma, di dia ma hira-hira na suman. Lae ma mamillit ari na denggan hita laho le. Molo ndang ari Kamis, ari Jumat. Ada, ari Sabtu ma le. Magot do i. Hah? Magot do i. Oh, tu mana Sabtu ka? Alana di Sabtu ma ari free day tong ari. Free day lah, he? Hari bebas. Sian karejo pe nga bebas, sian PR pe nga bebas kan? Tetap do, anggo molo songon tu au tong. Buta itu hari arti PR. Aha. Dokkon itu, dapot itu, no? Pekerjaan rumah tangga. Ale ndang boi da ba, molo gabe ari Sabtu do ndang pola so pulang. Pola songon itu jadi, masa? Ndang gabe ulaon halak au. Aki wani ka mereka ni sore, he. Bege jo tong itu. Atu ni kecil mereka ni, ha. Ndang gabe ulaon halak au di jabu molo malam Minggu. Oh, iya, iya. Sedangkan tiang listrik di luar. Oke, ma le. Oke, salam-salam, salam-salam, ma le. Tusi ma le. Salam-salam ma tu sude warga Batak ni Riau. Oh, le, le. Horas ma, sahat ma tutu. Warga Gultom na adong di seluruh Indonesia. Sahat ma tutu. Tu sude parkarejo ni Horas di Rantau. Sahat ma tutu, nga hubege hami be ito. Sude halak Batak na di Riau. Sahat ma tutu. Tarlumobi ma na adong di Palas. Iya. Horas ma tutu. Holan ina ma hulala. Oke, jadi ai hulala pe, hulala ina ma tutu. Jadi, marsipakilalaan do hita. Marsipakilalaan do hita, le. Marsipakilalaan do hami. Alana sering tu hami le, sering martangiang. Oh, i do te. Lam martangiang. Mati kita ame. Sedangkan katanya tetap lah martangiang tu le. Wah, masa hipas-hipas di belakang le kan? Iya, toho di, Bang. Oke, ma le. Itu ma le, pilih lae ma laguna, lagu aha ma. Langsung ta. Tayangkon ate, daftar lagu. Ya, langsung kita daftarkan ini daftar lagu untuk kita si Gultom di Palas. Ini dia. Cereng, ceceng, ceceng. Bikin lah, Bang. Coba, sue, sue, sue. Oke. Nomor 5, Malek. Nomor 5. Ndang Cinta Biasa. Oke. Ndang Cinta Biasa. Berarti cinta dipenuh dengan cobaan. Berarti cinta luar biasa. Iya, cinta luar biasa. Cintaku bukanlah cinta. Ai, bahasa isi Krisye di. Oh, i do ate. On lagu Batak do. Oh, i do ate. Cinta yang biasa. Jadi, nang bisa salam tale. Holan i ma, Malekku. Oke, mauliate godang, Malekku. Mauliate godang ma da ito da. Olo ito. Horas ma ito, horas, horas. Horas ma le do ito. Arga bora. I do ma, mauliate ma nangkaning tu itota. Nah, si Gultom ni Palas nangkiningan. I do, marga Gultom sian Palas. Jadi, ndang tapala tapaling-lingi pangkataion, alana waktu adalah uang. Waktu tetap berputar. Waduh, waktu adalah uang. Waktu tetap berputar. Berarti time is money. Time is money, Swiss. Jadi langsung ma taputar ini lagu kali kita si Gultom. Nomor 5, Ndang Cinta Biasa. Ya. Check it out. Oke, mauliate godang ma nangkiningan ate di request ni laeta nangkin si Gultom ate. Nomor 5 ate, Ndang Cinta Biasa. Ndang Cinta Biasa. Molo cinta biasa, anu pe muse te, ulahi muse te. I do. Unang be tong na cinta biasa. Di 2017 ingkon sude serba luar biasa. Betul sekali. Jadi bagasan borngin on ito, mansai male hita nuaeng bagasan borngin on ito. Baik ito, coba hata-hata ni si Suli nangkiningan. Oke da, Bang. Jadi acara on disponsori oleh Sarimi isi dua. Gule, nangkiningan kan? Gule, nah, rasa gule ayamnya bikin gile-gile ninna. Ndang huboto na boha gile-gile on da, Bang. Sarimi dua, rasa gule ayam isi dua. Jadi molo memang mangallang on ito, tu angka na berdua, hot, pas do on, pas. Ya, pas, molo pas laho tu restoran, iya. Rasana pas. Oh, go, iya, Mang Teba. Ndang binoto be. Apalagi molo di huta, ndang pola di huta, di sop pe boi. Au annon mulak sian on, intor mangallang Sarimi isi dua da au, Bang. Bagi dong. Eh? Bayarlah hari gini. Oke, jadi da, Bang, ito, ala parpudi on naeng salam-salam ma jolo da, Bang. Salam-salamna tu natua-tuangku ate nang pe so dibege, sai sahat ma horas-horas hamu damang nang dainang, keluargata saluhut, punguan Siregar Pasaribu na adong di Pekanbaru. I do, salam SPCDK na tu Pak Tum nami, Andre Situmorang, dohot Melki Naibaho ate donganna. I do, molo salam-salam ito, oh, tu angka donganku saluhut na di sosial media, na so boi hudok sada-sada. Iya. I do, sai sahat ma tu saluhutna keluarga Hainet ate. Hainet, ya. I do, jadi molo salam-salam ito, pasti tu Luis, nangkaning. Jadi, nah, anggo tu si Luis nga sae be, alana nangkin nga sae salpu. Jadi molo sae salpu saonari tu punguan Raja Sianipar, ima Ompung Bulanda ketua nami. Oke. Dohot Ompung Bapak Sianipar, CH Sianipar. Ya. Baru tulang Simanjuntak, si manajer na di Jalan Selamat, mauliate godang ma tulang, di Selamat Terbaru ma tutu di bagasan borngin on. Oke. Jadi mansai godang do memang na so sihatahon, sana pe. Khusus tu namboruku Rosti Uli Purba, selamat tahun baru namboru. Oh iya, namboru Rosti Uli Purba, ro sahali-sahali sonat ya. Ai do. Jadi namboru mauliate godang. Jadi mauliate godang ma namboru na rhe hami, selamat tahun baru tong ratu saduda ba. Oh, i do ate. Iya, jadi selamat namboru nang di Jalan Teratai nomor Ndang diajak hamu au ito kan, ima hamu. Baru main mangajak ito hamu da ba di huta pe tingki. Oh, di huta pe hami ate. Acara ito tingki tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 do open house na ate. Oh, i do. Jadi mauliate godang ma tu angka di laeta si Pak Ronald Pakpahan, selamat malam lae. Iya. Ya, dohot di tulang si, dohot angka tulang ni sebenarnya memang masih magodang hian na hupikiri naeng salam-salam on. Ai ho tung salah do ito. Godang salam-salam hape tinggal dibaen ho pembukuan di jabu. Ndang na ito, alana nampak memoriku memang memori sagiga do on. Jadi holan masuk dison angka singot. Alani kacamata i do hulalai. Songon na golap. Ah, na golap berarti. Jadi heran dope tolu menit nai. Salam-salam, tabaen ito ma salam-salam. I do bah, mauliate ma nangkaning tu angka penelponta ate naung sahat, naung martelepon di bagasan saborngin on. Molo angka na so boi masuk dope, dicoba muse minggu depan ate. Betul sekali. Jadi memang pola marniaria roha ni, jadi mansai godang nangkin angka pangkataion nami angka na hurang lobi ate. Jadi molo tung adong pe, molo tung adong mambaen saran dohot angka hata-hata na uli, adong do di F do molo Facebook? I do, F, Facebook Horas di Rantau. Horas di Rantau. Sibaen hata-hatana, sibaen umpasa-umpasana, sibaen. I do, sibaen angka saran-saran na denggan. Saran-saran na denggan. Asa lam tu majuna da ba acara on. Iya. I do. Alana di harapanta di 2017 on memang ingkon bagak ma saluhut ate. Ah, betul sekali. Ingkon maju ma saluhutna. Jadi sian na tutu adong berengku na lagi di huta nuaeng lagi marsahit, selamat berengku te anak ni ito. Jadi mudah-mudahan ma hatop sehat ito da. Sehat hatop bere ito, bere da. Iya. Angka sahit ate. Iya, jadi selamat tahun baru ma tutu na tutu na memang na taon on ndang mulak memang martaon baru, jadi ndang hujarang ma tutu. Selamat tahun baru ma. Naung sudut ma tangan marsijalangan. Iya. Umpasa ni. Ima da, hami molo antong taganti ma molo nga hurang memori ma antong ito. Tu angka na di huta. Napuran tano-tano rangging masiranggongan. Oh iya. Badanta padadaoon tondinta masigaluman. Emma tutu. Emma tutu. Jadi memang halak ito memang cocok ito parsinabung memang. I do memang. I do. Mulak ma ito tu huta, pala so parsinabung ma halak ito di huta. Aja mulak ma au. Maksudku kursus do. Oh, kursus do. Jadi molo tu huta memang, molo tu huta memang godang do memang hata-hata sitiruon. Hurang dope hata-hata sitiruon. Sada nai hurang dope, anu ndang puas au. Dohononku do tong. Eme sitambatua ma ninna parlinggoman ni siborok. Debatanta do na martua, horas hita saluhut diparorot. Emma tutu, emma tutu. Hurang ma tete. Jadi saonari molo tung pe godang amang angka inang, ate pangkataion nami angka na hurang lengkap umpasa nami. Marsiajuah-juah hita ate. Marsiajuah-juah hita. Jadi saonari bagasan borngin molo ate godang ma angka na martelepon nangkiningan. Laeta si Gultom nangkin dohot ito Sipandiangan nangkiningan na sempat. Jadi minggu depan masih bisa kita jumpai, kita coba ate. Jadi bagasan borngin mewakili angka na bertugas, saya Jan Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Iya, jadi jumpa ma hita di minggu depan. I do, songon hata ni umpasa do dohonon nami. Iya. Songgop ma inna ampurik, songgop tu seng. Iya, mulak ma saonari, ro pe hami muse. Horas, horas, horas. Ini dia lagu terakhir. Check it out.